Lokual mi ta gusta mas ta ku na final di dia nos nos por duna e pashènt su terapia ke mester, e diagnóstiko rekerí i tambe yuda ku e intervenshon kirúrgiko ku hopi biaha ta sosodé dor di drecha e aparato médiko. Ami ta Victor Gomez, Hospital Semper Tei. Nos ta hasi kalibrashon, chekeo, reparashon, anto si nan meet e standardsnan ku nos a menshoná, e ora nos ta hiba nan ariba pa nan por wòrdu usá ku pashènt. Wèl, e tim di nos ta hopi dinámiko, ta hopi uní. E difikultat di trabou tambe ta rekerí ku hopi biaha nos ta kombersá ku otro di problematiknan ku nos ta topa i di solushonnan tambe pa konhuntamente nos yega na un solushon i e kènis ku no un persona òf otro a haya ta wòrdu ke share di nos tur. Pabien, bo wòrdu gekozen komo empleado di luna di novèmber dor di nos Raad van Bestuur. Esaki ta e papel representá Raad van Bestuur. Bo dedikashon djashete aña kaba ku nos kuminsá den Technische Dienst bai over na Medel. Tur e kos ku bo mak mei durante bo añanan, komo ku bo a krese durante bo trayektoria tambe. Mi a wak un kambio grandi den bo tambe e ultimo añanan, ultimo tres, kuatro añanan aki tambe, na mas positivo naturalmente. Sí, Victor ta un persona hopi dediká na nos hospital, na nos hendenan. Su dedikashon tambe ta bai na su opleiding unda ku konstantemente e ta purba di mantené su mes up to date ku tur e aparaturnan ku e ta responsabel p'e ku na final ta brinda un servisio grandi nos pashèntnan. Victor ta ègt un embodiment di nos semper ta ei. Mi ta proud di e achievement, di e logro ku mi a logra i ku bosnan por a brinda mi oportunidat di ser empleado di luna. Di habri porta i topa tur hende aden ta un experiencia shocking, mi no mi no verwachta. Nunka mi ta verwagt mi ta sali empleado di luna. Ma djis hasi mi trabou manera tur semper i awendia òf ya mi por a wak ku ta tin bon rekompensa. Ora habri porta bèrdat mi a wak mi famianan, tur mi koleganan e ta ta un entusiasmo hopi bunita di wak ku nan tur ta ta sa i nan a tene es bon sekreto pa ègt hasi un sorpresa di dje. Mi kier agradesí Fuletin tur tur kolega ku a aportá pa e logro aki bira realidat. Nos semper tei! Nos semper tei!